Tšau kõigile, Merkatana jälle siin ja ma olen oma väikse poja Roveniga, kes on aasta 7 kuud ja siin me siis oleme. Aga meil on plaanis siis täna minna tervitama oma uut tutikat sõpra Mattiast, kes on siis täna 3 päeva vanune. 3 päeva vanune, ja ilmselt väiksin vist. Ja sõbranna on ju. Aga me lähme talle täna külla esimest korda ja mul on siin kokku pandud ka selline väikest viisi kingitus. Ja ma mõtlesin, et me Rovuga näitame, mis me siis väiksele Matjule sünnipäevaks viime. Mul on kokku pandud siis, ei ole kokku pandud veel midagi, aga mul on ostetud selline väike kott. Paneme need asjad siia koti sisse. Nii kaua, kui ma siin seda setupi valmis panin, siis Rovu suutis need loomakesed siit pealt juba kõik ära kakkuda, vaata kui vahva. Aga ma loodan, et tädi tuli ei pahanda, sellepärast, et jah, selline on keelulastega ja varsti saab seda ise nüüd kogeda. Ma näitan esmalt sellist pudipadi ja siis lähme suurema asjani. Esiteks, meil on siin siis selline õli, selline line ja mamma mandli õli. Ja see on siis Peepsule, sa võid seda enda peal kasutada ka, saad Peepsule vanni vette panna ja niisutav selline. Tule näita, mis sul on. Niimoodi. Sinul on selline käte desinfitseerija. Vaata, niimoodi näitad sinna kaamerasse. Oh, ja see on arbuusiga. Kas nuusutame ka või? Niimoodi, nuusuta. Emme teeb lahti. Süüa ei saa. Nuusuta. Kas see on jälle? Oi, kui jälle. Aga see on süüa ja on hästi ohtlik. See on pähpäh ja paneme kinni. Ja selles suhtes käte desinfitseerijad on emadele alati vaja. Ma mõtlesin, tal on hea sinna väiksesse beebikotti pista, et seda on alati vaja. Praegu selle ajal eriti ja never antke seda oma laste kätte, sellepärast see läheb kohe suhu. Ja kui ei lähe, siis on kisa lahti, et see neilt ära võetakse. Järgmiseks on mul selline väike Mustela näokriim. Lastele peepsudele, mul oli see kuskil kapis, ma panen selle siia. See on kõige väike tester. Siis on mul selline Mustela külmakaitsekreem peepsudele lastele, et kui sa õue lähed, siis saad selle huurtele või põskedele panna, et väikeste lastel on alati see, et kui liiga külm on õues, siis põsed lähevad hästi punaseks ja nina läheb hästi punaseks. Ja see on selline hea asi, millega siis seda külma eemal hoida ja põskesid ja huuli soojas hoida. Nii et paneme selle talle ka, et seda saab ju praegu ka kasutada, et ilmad on ikkagi külmad. Siis on kaks sellist maitseainet. Need on vürtsid maitseainet ja need on siis mõeldud spetsiaalselt beebidele, beebitoitude ja beebitoitude valmistamiseks. Ja ma ise kodus kasutan ka neid, mul on need tavalised maitseained, et need on hästi, hästi maitsvad, ausalt on. Niimoodi näitad, hea tubli. Niimoodi. Ja kui mina hakkasin Rovenile süüa tegema, siis ma ostsin poest tavalisi maitseainesugusid ilma soolata, aga see on siis spets nagu beebi söögi jaoks, et see on nii armas, ka siuke väike roosa purgikene. Ja need on ülimaitsvad, neid saab vurtsid.ee kodulehelt ja siis neid saab ka toidupoodidest, et ma leidsin selle Maxi Marketist, kui ma ei eksi ka. Tuulile ma panin kaasa ka need patsikummid, need on need Invisible patsikummid, need venivad, sellepärast, et värske emana ma mäletan, et ma käisin väga harva pesus ja põhimõtteid tulid mul juuksed kogu aeg kinni, seega ma usun, et see tuleb nagu väga kasuks, et kiirelt leida igalt poolt patsikumme siis kui vaja, sellepärast, et jah, neid on vaja. Eriti kui nad kogu aeg seda piima esialgu üles ajavad õla peale kuskile, siis sa ei taha, et su juuksed oleks väga kuskil ees ja selle ka kokku saaks. Ma mõtlesin kaasa panna ka siis selle Happy Vitamiin maski,
Ja see on nagu for fun, et oleks nagu happy, et stay happy, stay positiiv, kui tulevad sellised raskemad ajad, et siis saad endale sellist vitamiinimaski teha. See läheb ka kotti. Nii, Rufi. Kas ma saan teid aidata? Niimoodi, siis mul on sellised piipslutid ja need ma ostsin päris ammu juba siis, kui ei olnud veel teada, kas nad saavad poisi või tüdruku. Ja siis ma tahtsin võtta midagi, mis oleks selline neutraalne. Roven meil neid piipslutte nagu mingil määral võttis küll, aga need kukkusid päris kiiresti tal suust ära. Seega meie kasutasime nagu neid mamlutte, neid öölutte, mis olid nagu ülihead. Aga need olid lihtsalt nii armsad ja ma tahtsin, et Matju saaks ka neid proovida, seega ma võtsin talle neid. Kuigi ma nägin, et Tuulil need kodus olid endal ka ostetud, aga valik on suurem ja loodame, et Matjule meeldivad need. Ja sealt samas siis, kus ma need lutid võtsin, on selline musliin tekikene laamadega. Ma tean, et Tuulile meeldib selline sinepikollane ja ma lootsin, et jah, et see sobiks nagu tüdrukule ja poisile. Et see on lihtsalt nii nunnu. Ja neid tekikesi on alati vaja, et nii mõnus on neid suvel ka peale visata. Ja see oli lihtsalt nii armas ja ma tellisin need musliin plarm siit. Ja fridulin.lv. Et seal on väga vahvad selliseid peepsudele asju. See on nii nunnu, sõike laamakesed. Matule laamakesed, see on nii armas. AliExpressist ma niisama shoppasin seal ringi ja siis ma leidsin sellise silikoon rihmakese ja see rihmake on nagu hea, et siia saab panna igasuguseid mänguasju külge ja närimislelusid, et need siis vankri küljest või hälli küljest maha ei kuku, et siia saab ilmselt nagu lutiga panna, et siis lutt ei kuku maha ja siis ei lähe mustaks, et meil ei olnud seda ja ma olin suht kades, aga ma tellisin selle Tuulile, meil seda muidugi ilmselt vaja nüüd enam ei lähe. Seega ja Tuuli saab selle nüüd, et see nöör tundub, et on selline natukene lühikene, võiks nagu ülipikk olla, üli hea oleks, aga ma arvan, et seda saab ikkagi kasutada. Seega, eks näis, mis Tuuli asjast arvab. Asi veel on siis kullapai design ja seal on erinevad siis beebi sellised lutiketid ja asjad, aga kuna Jaan ja Tuuli ei tahtnud enne sünnitus siis lapse nime avaldada, siis ma ei saanud neile sellist nimega lutiketti tellida ja siis ma mõtlesin, et ma kingin nagu talle selle kinkekaardi, siin on 30 euro väärtuses on kinkekaard, et siis nad saavad nagu ise otsustada ja valida, mis on nagu palju parem idee, kui ise midagi kinkida ja võibolla nagu need värvid ja toonid üldsegi ei meeldi talle. Seega jah, minu arust oli palju lihtsam nagu võtta see kinkekaart ja siis nad saavad ise otsustada ja üliarmsa sellise pakendi sees ka. Nii et paneme selle siia. Vaadake, mis mul veel on. Panen siia neid sulekesi juurde. Et ikka veel rohkem jampsi oleks. Aga jah, nüüd kinkekott näeb välja selline. Siin on väiksed sulekesed ka ikka. Papagoi sulekesed on siin igasuguste loomade sulekesed. Nii nõin igast jampsi. Ja siis nad saavad kõditada oma peepsud nende sulgetega. Ärge küsige, mida mina ka mõtlen, ma ei tea isega. Ja viimane, see suurem asi on siis see, nagu näete, minu. See on siis see telk. See telk, mis käib laste telgiks nagu tuppa või õue või ükskõik kuhu. Mul ei tule see nimi meelde, kus ma tellisin. Seega ma panen selle lingi siia alla infoboksi ja ma panen teiste toodete lingid ka infoboksi, kus ma nad saanud olen. Aga jah, selline ta on ja see on nagu poiste toonides selline hallikas. Neil on hallikas pastelne kodu ühesõnaga. Kuna ta on ise fotograaf, siis tal on kindlasti tulevikus äge siin pilte ees teha ja see on selline äge sisustuselement ka, minu arust see teeb kõik toad nagu üliarmsaks, et jah. Aga pakkima ma seda ei hakka sellepärast nagu impossible. Tule näite, kas see on suu tühi või? Tule näite. Aga emmekine ei anna sulle või?
sina tahaksid aga emme ei anna või? Vaene lapsed. Rufi, kas sina võtad selle koti ja viid tädi Tuulile ja Jaanile või? Võtad sina selle koti? Nii. Võta see koti ja siis viime koridori ja hakkame minema. Niimoodi. Aga me lähme siis neile külla, me viime sushit ka ja siis ma loodan, et ma saan natukene filmidega, et te siis näete ka, kuidas Roven siis reageerib võibolla sellele või kuidas mina reageerin. Sellest ma võin öelda, et nagu ma olen seda hetke nii kaua oodanud juba. Aga jah, ma hakkame minema seega. Let's go! Kas nii? Tädi Tuuli kõhu sees tuli tita välja? Kas tädi Tuuli kõhu sees tuli tita välja? Näita, kuidas ta tuleb välja. Kas siit niimoodi või? Sealt niimoodi tuleb. Upsti. Lähme. Nii, lähme vaatame, kus on. Väike matu. Väike matu, tätu. Kuidas oli tita? Kas oli pisikene või? Hästi pisikene. Ja ta magab seal niimoodi. Oi! Selline hurmur. Aha. Hüljes on. Hüljes iglu sees või? Hüljes iglu. Roven, mis ta teeb? Ma ahtasin ära. Kas... Roven, sõna ka seal ruuma natuke. Roven, mine ka sisse. Mine kõdita Jaani talla alt. Mis talla alt? Te kõta. Onu Jaanile. Talla alt. Kõta. Kus on onu Jaani jalg? Te kõta talla alt. Kus on? Enn nimest, et mõttes sa mahtusid ära. Ma nüüd on nalja.